Dawtmi nulepa ulenau hna, nan dam cio hna maw? Lengcung tlang China Face in nan kut kan in tlaih hna. September nithum zinglei thawngchimnak kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu YouTube aiawhtu MJube platform cu a rauhhlan ah hman a si cang lai tiah sac nih a chim. Palawa peng Simowa khuapa pakhat nih bomb rap aa lamh sual i a ke fak ngai in aa hliam. Chin le Rakhine ralzaam hna bawmhnak pek dingah harnak le rikhiahpiaknak a um tiah UN OCHA nih a chim. Thawngpang chimnak lei kan rak lut cang hna lai. Chin ramkulh kong ka rak chim hmasa lai. Palawa peng Simawa khuapa pakhat nih bomb rap aa lamh sual i a ke fak ngai in aa hliam. Chin ramkulh Palawa peng Simawa khuapa pakhat cu September nikhat zinglei ah khua pawng lo a kalnak ah bomb aa lamh sual i a ke khatlei fak ngai in aa hliam tiah theih a si. Bomb aa lamh sualmi pa hi khua pawng lo ah facang at dingin a kal i khua he furlong panga aa hlatnak ah bomb aa lamh sual i a ke khatlei thahri a cat tiah theih a si. Bomb aa lamh sualmi pa cu Palawa peng sizung ah an kalpi i cu bantuk thil a can ruangah khuami hna thinphang in an um tiah theih a si. A luancia August ni 24 zongah Abongta khuami pakhat cu inn a rak hlam ti lomi a vapa kawlnak ah bomb aa lamh sual i a rak thi. YouTube aiawhtu MJube platform cu a rauhhlan ah hman a si cang lai tiah sac nih a chim. Muicawl video pawl zoh khawhnak platform a simi YouTube aiawh ah ramchung Myanmar rammi hna nih an tuahmi MJube cu hman chun a si cang tiah sac nih September nihnih ah a thanh. A rauhhlan ah hman khawh a si cangnak zong kha kan thanh ṭhan te lai tiah a chim. Sac nih Myanmar rammi nih a tam bik hman a simi Facebook aiawh ah social platform pakhat kan ser lio a si tiah sac biachimnak nawlngeitu General Yaw Min Htun nih media pawl sinah a rak chim. Sac a dohtu phu pawl nih digital stick an tuah i Facebook, YouTube pawl chung i click tuah in fan kawlnak pawl kha tlaih aa zuam tiah atu bantuk in a tuah hi a si tiah a ruahdamh. Chin le Rakhine ralzaam hna bawmhnak pek dingah harnak le rikhiah piaknak a um tiah UNOCHA nih a chim. Kahdohnak pehtlaih in a chuahnak Chin le Rakhine ram hna innlo a zamtakmi hna ṭha tein bawmhnak pek khawh nakhnga harnak a um bantuk in hmunhma tampi a himnak security rank a si tiah UNOCHA nih September nikhat ah a thanh. Chin le Rakhine ah tilam, motor lam telh in Sii-ai bawmhnak, eidin le a dangdang bawmhnak hna phorhnak nawl ri an khiah tiah cathanh ah a langhter. Cathanh chungah himnak an rengh tiah a ṭial ko nain sac maw asiloah tlangcung hriamtlai maw timi cu aa fiang in a langhter lo. 2019 2020 kumkhat chung lawngah a rak chuakmi kahdohnak ruangah Rakhine le Chin ramkulh Paletwa peng telh in peng hra ah a ummi mipi ting 7,500 deng nih innlo zamtak in hmundang ah an i dor caah atu tiang bawmhnak pawl an i bochan rih ko. Atu lio Rakhine ram chungah AA le sac ralkap karlak ah kahdohnak a fak khun i Mawngdaw, Jete-tawng le Mya-U peng hna ah kahdohnak a chuak lengmang tiah a langhter. 2021 February nikhat ah sac nih hramhram in uknak a lak hnu thawk in 2022 August ni 22 tiang Myanmar ram pumpi ah innlo a zamtakmi. tingkua le thong 40 le thongkua telh in minung 1.3 million deng nih innlo an zamtak cang tiah UNOCHA Myanmar nih cathanh ah a langhter. Kalaymyo ah ZRA nih mipi pakhat meithal an hmuah i an tlaih. Kalaymyo Tahan le Hmunlai sang karlak ah hmaikhu aa huhmi ZRA phu nih September nikhat zanlei suimilam 3 luan ah mipi pakhat meithal an hmuah i an tlaih tiah theih a si. YCW private sianginn hnulei J. Kron Futsal chuihnak pawngah mipi thuam in cycle aa citmi minung pathum nih cycle an kham i phone an chuh. An chawnh hnuah motor a rangmi pakhat a rak phan tiah theih a si. Zeiruang dah ZRA tiah kan chim khawh ti a si ahcun motor a mongtu hi hmunlai ah a ummi ZRA chungtel Hosana Miang ah an si. A voikhatnak cu bia an ruah ko. Tlawmpal a rauh hnuah muikhu aa hupmi minung pathum pali nih meithal tawite in an hmuah i motor chungah an khumh. Tlaih a tongmi hi ahodah a si tiah kan thei lo. Motor cu Buchoh lam lei ah a rang rang tak in an mawngh tiah khuami pakhat nih Zalen ah a chim. Kachin ah van in kahdohnak a chuah caah khuami thongthum leng an zaam. Kachin ram Phakan, Danai, Waimaw le Suiku peng ah a ummi KIA sakhan pawl cu sac ralkap le sac kuttang mipi ralkap phu hna nih a luancia July thla thawkka hrawng in hriamngan leng ah vanlei in vanlawng hmang in an kahdoh tiah KIA le khuami hna nih an chim. Sac kuttangmi ralkap phu nih hmunhma ṭhial khawh nakhnga fakpi in kahdohnak an tuah tiah KIA biachimnak nawl ngeitu Colonel Nobu nih RFA ah a chim. Hramhram in uknak lak a si hnu sac nih mipi thahmi, inn hrenhpiakmi, tlaihkhihmi cazin hna. Ramkhel ruang i thong a tlami hna a bawmchantu phu AAPP nih hramhram in uknak lak a si hnu in August ni 31 tiang a banh khawh tawk sac thil tuahmi hna cu a tanglei bantuk in a langhter. Hramhram in uknak lak a si hnu in 2022 July thla dih tiangah sac nih mipi inn an hrenh piakmi hi 709 a si cang. 2021 February thla nikhat hramhram in uknak lak a duh lo ruang i duhlonak a langhter ruang le khuapau dothlennak ah atu tiang a nunnak a liammi hi minung 2262 an si cang. 2021 hramhram in uknak lak hnu in 2022 August ni 31 tiangah tlaihkhih a tongmi hna hi 12,193 an si i hi hna chunghin minung 1,427 hna cu thongthlak an si. Hi hna chungah thidan pek a si i thah cangmi hi 125 an si cang tiah a langhter. Amah khan in a luat ṭhanmi hi minung 22 an si i phungning in a luat ṭhanmi hi 375 an si. AAPP nih cun kan langhtermi cazin le number hna hi kan ti khawh tawk in kan dothlatnak in kan theihmi a si i a taktak ahcun hi nakin a tam deuh a tlawm deuh khomi a si tiah a langhter chih. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. Kan run in chum tuala chungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law leng khat ṭhu vanva bang khin nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai kan tum a tlin te tik chun e kan kir ṭhan lai.